Foga menasiki se utaito. Yesu kapo pitale. Indo ye musile kunara po yonire kirimito mo wanamba fana ronditi ina nimonia kominato. Omonindo Yesu kanaya uairon buraito. Horavera ya fola menaya janotala menaito. Indo kana robo ya feke. Onari moyanja notola menaye. Aya romo sesete ido erayate oroto piti. Amo ki kalomina tonge yae. Geetiti pita kapo etilimo wegorao. Amalo minoni moya laro ye. Kaimo kakori nane moya. Numuna koro karo tiri kuongeto. Maya kamo numuka minina ye. Indo maya Mosese numuna minina ye. Indo maya Elaya numuna minina ye. Lotolo ma ye. Etilito. Moda kawa lo minendo. Are ali muma. La mena kukuri moya. Moda oto asa winge daito. Ya moda limu kuyauti norama. Kolama etilimo. Ama ya sede murune. Umomonane foyane. Amo ya lara yowe. Kale aduti katingu kularo lotolie. Ena enge moina muwe. Kawa nora kolitia. Bikaloru muforoti. Kolina baraba kolato. Yesu kape ya mina totukan doruto. Ya etilongi mami. Mikalaya tenenditi koli kolamaro. Lotolongi maito. Kofa karote ya moya wedena mamina mato. Yesu wa imoraya komina ye. Ena moa timoni moromando ya Yesu kapolongi mami. Netao ya moya wedena ma longi mamoti. Mino moato na muwekula ya furunangoti nenjo neto ya longi minawai lotolofu kongedaye. Lofu kongedaito. Enge moina muwe tilo ngawa ndamo. Elaya komena mine. Lotiro mera miga api girimbi amuwe ate. Nenditi etiro minai. Loti longawa endai. Longawa endato etilimo. Ya onane. Elaya kapoko muoto netamata mukia olufele nangorie. Etitone momanefa. Elaya ya mondo taifa. Eti eferoti. Amoti netamata muki seni muruningu kola moya. Oende tamane lotolongi mowe. Indo aenja notina mowe kula ya. Keinana banabanu munangire lotolongi maye. Etilito enge moina muwea. Yoni no kuwinge denge di moweya mulongi maye loti kolae.